मेरा शादी हो गया इस बंदे के साथ 8 साल रिलेशनशिप रहने के बाद फाइनली मेरा शादी हो गया इस बंदे के साथ 8 साल रिलेशनशिप रहने के बाद आबिर संबाय शर्ट फिल्म तिसानाय बिश्वपति त्रिपुरा बिनि kaisa photo eba kheba video mangpili tabuk viral ongoi tongo o video mangpili rok no nongmani yagolo lokorok tabuk jotono tongphla laijak tei lokorokni bwkhao sungmung achaijak tamoni hinba o Biswpati Tripura bini Facebook page o suddenly kaisa post khlaikha khoroksa selabai kaijak mani tei boni buma bwpha bo gana tongo tei o sela bo tongo gangke post khlaikha haifano o selani mwkhang bo reveal khlailiya ar jorao haini bagui tabuk lukurok joto joli laijak tamni hingke o je mwkhang no emoji bai hide khlai tonmani oboni uklogo heijak kogrok tamo gangke joto no wansa pailakha bo wansa bai se kaijak khana hinai tamni hinba o photo o rojak tongo buma bwpha selani tei borok khorok na hingke kini kwsaro borok 4 jonani mangpili gangke o buma bwpha hingke to wansa ni chehra ongoi tongo o selano hingke to phunukya that means bo wansa bai no kaijak khana hinai lukurok jotono jolilai tonglaikha wansa bai no kaijago hinai amsaksa short film khlai lukurokni hamjak mung choba chu tei amsaksa support manmani yagolo Biswpati Tripura joto bai no sinijak kha khoroksa bai bo sinijak ya ama haikrui phia ba amsak sinijak mani yagolo bo tabuk hingka hingke paithago wansa sela bai se kaijak siwo boni bagui tei tiprasa selarok nukjakliya de hinai tabuk lukurok joto bini o post viral ongoi thangmani yagolo joto bini o post ni comment section a thangoi comment khlailai tonglaikha tei o sela wansa se wngna wansa de aba haimang comment kuplung bini o post phiaba bo bini o kaijakmani bwsai ni face reveal khlaiya phano borokni team ni no khoroksa bwrui borok bai samung khlainai bo post khlaika congratulations hinui borok bihik bwsai ni mangpili no hwngkangke arjako hingke kono emoji bai mwkhang no hide khlaijak direct no selani mwkhang reveal khlaijak hingke o post no nugui bo bui kwbangma borok no comment khlailakha nukha de sung je doubt ongoi tongmani Biswpati Tripura wansa bai kaijago hinui nukha de bo wansa bai no kaijak kha tamni hingke a photo o direct no reveal ongkha je o chelani chehra wansa no thango hinui gangke kwbang borok no comment khlailakha Biswpati Tripura no wansa de tangoi wansa bai kaijak jatirpot ahai irai kwbangma no comments kaham hamya pas khlailakha hangangke baksa baksa ke to kaham bo khlaio baksa ke to hamya bo khlaio phiaba besirbag hamya no beshi bangkugo wansa bai kaijakmani bagui jolilaijak hingke o post to reveal khlaijak hingke comment khlaithani o Biswpati Tripura bo tongoi manjakliya reply rekha wansa de hinma jagao reply rekha wansa ya bo manipuri se hinui hingke norongni tabuk doubt clear ongkhana manipuri rok bo sari rok kando শুধু wansa rok simi wanjibo songni rok simi sari rok kanya norok tabuk norokni bwkhao doubt clear ongkhana obo je norok wansolai tonglaimani Biswpati Tripura wansa bai kaijago hinui bo khoroksa sela manipuri bai se kaijago hingke norok bini beparoi tamo sanani muchung comment section thangoi comment khlai salai di।